Good morning. Welcome back to my channel. A new video. Sorry. Mấy kun. Hello nulai. Good morning guys. Welcome back to my channel and my new video. Guys, ini deh. Fungni video start lagi. Hahaha. Halang basin deh. Kita mana? Kita mana kah? Surat dia terbalik guys mana? Sandung macam mana jalan? Ayo di mana? Nih guys, mini garden nanti video mana? Mini garden deh. Mana mulai video? Abad boleh? Mana mulai? Garden ini siapa? मैगं थिलियाव आबाद थिलि फिसासा आबाद थिलि आरोखि ना टाउन सहराव बिदिनो गायबावोसो ना सोरबा सोरबा बिदिखौनो गायनानै लाबावा ओमफ्राय नै एसे बैग्रिया नै गायस खाथियावनो दिबान हैदो मोनाबिलिनि भिजिटार नै गायस जि लांफैदों नै दिबाना गोजौ वाव गाइस लकेसन औ नै न'फोरा Divani college ni dress. Bahan lunai beram jagasini. Pulang lagi kan bi? Duduk mau ni kang. Dari kamu deh, lap. Guys, ni food court lagi kan. Hai, hai. Hai kau ni. Oh, hai. Hai. Bye. Bye. Sabdan. Bismillah. Sabdan bismillah. फोरोंगासिनो आरो थारमाने हिन्दीफोरखौ गाइस बिथाङा पुलिस साख्रि मोनसिगोन पुलिस साख्रि सार एस सार आयु हाय गाइस Assalamualaikum. Udah masuk. Singostan. Hey guys, खुलुमबाय बयखौबो होननोसै. नै जों दा ओरै थाबायगासिनो दं. Morning walk. Nisa. I love you. ये बाबूराव का स्टाइल है तू ले guys pas mau pada nggak deh ambil ni aja mana boleh gila guys nih ayo kurang lagi yuk dulu boleh kawan Tika pani minta pani alu ane lega sikha mani gya ये लगा दे सिजु खारे खेबसिन नङा बान देगोन आजा जाबदे उदले दा गाव हसने नै जि गोदै ओमफाय नि बिलाय बे गोखो जाहोदो गाव हरदोबाव हनै बेखौ दा जायो गोदैखौ जा ए गोदैखौ जाबावा Pos bizi şey malah. नि गुरमादा नोंस्रालाय दे जादो दै जादो खा जागोदे होनलाय दे दे जाब्रा सिं दे ने देलायखांबाय नै बुरै सिफोनाबो देलायखांबाय नै ओमफ्राय जोङो नै देलायखांबाय अबेबा मेलायावसो थांनो नागिरलाबायबाय आंहा मिथिनाय जेबो थाल गैया ओमफ्राय जोङो लंपेन्टखौ सोलायबाय सानदों बेस्टिजों आंजों आरो भिडिअनि गेजेरजों सोलायथ'बाय ओके मियाव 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 लोगोसे Hey guys, welcome to my YouTube channel. नोंथांमोनखौ आंनि YouTube channel आव बयखौबो बरायबाय बर' टिकलि YouTube. ज' नायलांबाय थादो So नायलांबाय थादो लोगोफोर. Bye bye. Take care. Bye bye na today. Hello. Hello guys. Guys, ओंखारबाय फैदो मोनाबिलि. लायदां आं गोथैया मोनसे. जेकेट गानजोब्बाय. वाह. वाह. साइज मोनसे खामोन सिखौनो. साइज नुदोंलै.
फुरा आउटफिट गाइसनि जोंनिया सानजों नै आंखौ नुवाखै नोंलाय सासे आंखौ नुवाखै नैलाय बोरैबासो बे 1 2 3 go हेल' गाइस स्टार्ट आयौ आंखौ होथेनायनि फाग्लासो Starting. लागायजोब्बाय बिसोरो मेगनखौ नुदों आंखौ गाइस थांसै दायो मादैमोनबो थांगोन मादैमोनबो आं माने खानाय हेबदों आरोखि आङो ओमफ्राय मिलायदोंना मिलायासै गस्ला गाइस आं नोंसोर आजाया नै आजाया बोरै नै जै बर' हारिनि आजा जै न'सि गावसोरसो होयो गावसोरसो न' एन्ट्रि जाबाय आरो ओमफ्राय जों दायो थाबायलांसै ससे मोनखासिगोन नुहुरखाबाय नोंसै दायो मोजां लासै नुयोलै गाइस मबाइलनि क्वालिटिखौ नाय न' एन्ट्रि गाइस पुलिस आंकोल दं ayo ayo Diman ayo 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 mama popcorn mana balik mana oi lihat ya Bibip kamu sih minum ya finally guys mela hele boro nubai dah kira makin gede wow ding guys ayo ambil bubur sih beli bubur ya nih oh Juga harus nabi yang. Orang kerlang nasi apa? Guys, yang mandir apa dah harus na? Yang bidur dalam kini. Kalau masih dah. Kita bukan sinabi ya, bustu ah, gura bustu. Terus apa lagi sih? Guys, ini betulan tanda. Kelas ini masih di sana. Ayo, sekarang di kubur ya kali. Nih guys, di kubur ya Nubela, ini. Nanas sana. Guys, Ivan. Jaga say. Guys, ang favorite. Tung kai madu, bani kai. Guys, jangan puska. Pusana balik. Oi, Korban, kangen korban. Ini bukan lalai korban. Kabri मोसागासिनो yang नागासिनो Oh, थांनो नागिरगासिनो जों दिनै उदालगुरियाव थांनो नागिरदों उदालगुरि अच्छा
Guys, दा जोङो स्टेशनाव दङ जों थांगासिनो गाखोबाय Ini dulu aku berdekat. Ini sih namanya kita masih tinggal di. फाइनालि जोङो उदालगुरि थांमारसिगोन आरोना Guys, biar udah gue datang masih aku langsung bang. बिराद एक्साइटेड आङो ओमफ्राय नै बेबो एक्साइटेड उदालगुरियाव मास मोनसे थागोन Ini baik kita selesai. Kami buat. गाइस Guys, nih sudah. Tapi sudah kontak stasiun. Proses sekolah dong. So guys, tayo naman ba? Di ba natakas na? Mana beli? Dress lagi dah. So guys, ini video sini sih mah. Video ko subscribe dan thank you so much. Next video sabi lang bye bye. Bye bye. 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 Bye bye.